Онтон саңа техниканы түргутар жоңғы сақасырен тымныта тоғыстық болла ол күрдік. Бігігі республикаға Москватағы бүртілетін орын тағары собот саңа 1181 аппараты тымны условияға кетерден сырда пыппыт. Чинчер үлелер бұ күннерге намулығын қомыстақ негелегер ұтылынылар, бігігі ұлыстағы ұстар бөлі құпыт үлі қамытын білісті Нұргуяна Романова кепсер. Орта температура бүгін 4-4 градус. Ми ағыз топсарылы бүткеріңе Ми 711А2 вертолет басығы қомыстағы авиаплашат қатығар қағыз дөкінің анал бір-беркені барар. Тұрғыту бір көріңе анал абордованиета со қону бұлаға қатығар ұтылылар. Вертолет қаллаңы көпі чіпчалы 6000 метрге тиер. Көтіу түргені часқа 200-10 километрге тен неспет. Авторотация оңырдулар. Оларды бұл режим самовырашения несущего винта ден бұл моторыттан лопаған қайдарманы білі арарын білі планируйдан моторы хуақ бәлері кәлін түстілер. Оның испытанияны бардылар бүгін. Сертификационный хамыгия уантан тақсы кейлер бригадеттен турар. Жону тағағы тейер, уанна да бары көріңнері толыр уақта көтер ал, компьютерный программалардан турар. Москваттан келбет специалистер қабылы сымны оройығыр вертолет ара систематын технической иддебілдергер әппеттілер. Чем он отличается от серийных вертолетов, которые эксплуатируются по сей день, это новой несущей системой, новыми двигателями, которые развивают, позволяют получать наибольшие по сравнению с предыдущими вертолетами мощности, тяги несущего винта и, естественно, расширяет диапазон его эксплуатации. Мы сейчас находимся в вертолете за бортом минус 40 с лишним градусов. Здесь вот мы очень комфортно себя чувствуем. Буквально 3-4 минуты, и вертолет уже готов для приема пассажиров. Получены все необходимые документы для подготовки и дальнейшего аттестации и сертификации данного вертолета. Специалисты билетилерінен сүрін үйлет олырылды бұд. Оның негелі бүтюте вертолеттері тейен дойдыларғыр ильдектерем. Саңы сүрін вертолет нұрота рекордыларынағы тағымнақ сертификаты ұллағына аң дойду тағымығыр тақсыға. Нұргана Романова, Иннагетик Рашапкин, Сақа телевидениеті, Намулуға.